Yo, Chino, ya está la posibilidad de que me haga ruido todas las mañanas, ¿eh? Que parece un tractor, vamos. Y yo, por lo que hay, la vida. Ahí, ¿no? Muy bien, muy bien. Pip, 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 pip. Levántate, Cárdenas, son las 4 de la mañana y hoy es el día perfecto para darle por culo al pendejo de tu compañero. Sí, Antonio, son las 4 de la mañana y hoy hace un día perfecto. En primer lugar, levanta y baja la tapa violentamente sin motivo alguno, ya que tus necesidades biológicas las hará en el cuarto de tu compi. Acto seguido, coge los menos necesarios del cuarto de baño, mientras lo destrozas completamente y bajas saltando las escaleras como una rana retrasada. Pon el volumen al 100 para escuchar bien el rectángulo del infierno, mientras te suscribes al canal de Capi Wolf. Cuando termines de comer, haz un mate con el tenedor metálico contra la primera chiapa que veas. Y abre inútilmente el frigorífico para que suene la puta alarma. Simula un trompiezo en la puerta de tu compañero para... ¿Te molesta otra vez? Se me ha caído sin querer. ¡Perfecto! Y continúa buscando cosas inexistentes, insistentemente, cual guiri buscando su chancla. ¡Ahí está ese pitido! Sigue con la búsqueda de tu dignidad y coge colacao, aunque sea más de Nesquik. Me encanta joderme la vida así. Piensa y estornuda cual borrico de la feria de tu pueblo. Y bebe agua sin ganas y golpéala sin amor para que tu compi diga: Yo, pero ¿cuándo coño te has levantado tú a las 4 de la mañana y yo? Y yo, pues nueva rutina. na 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 Capi Wolf, na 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 Capi Wolf, na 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 Capi Wolf.